¿Sabías que el alcohol es un camino directo a la depresión? Todos hemos visto en películas lo divertido que puede ser el alcohol y nos hemos fascinado con las experiencias que esta sustancia nos trae, o tal vez nosotros mismos lo hemos experimentado. ¿Quién no recuerda esa vez que bebimos tanto que terminamos con el chico o la chica de nuestros sueños, o esa noche en el bar donde reímos tanto que casi nos orinamos de la risa? Sí, esto puede parecer divertido y mágico, pero tiene un costo muy alto. Me duele ser yo, en este canal, quien te rompa esa dulce burbuja donde el alcohol es sinónimo de alegría. En este video te enseñaré por qué no debes seguir pensando que el alcohol es sinónimo de felicidad y cómo puede llevarnos inevitablemente a la depresión. Además, compartiré muchas curiosidades que no conocías, así que ponte cómodo, saca tus palomitas y prepárate para aprender algo que todos necesitamos saber. Primero que todo, no me perdonaría si no te dijera algunos de los daños físicos que el alcohol nos deja como presente. Entre ellos encontramos cirrosis hepática, cardiomiopatías, neuropatía, riesgos severos de padecer cáncer, disfunción eréctil, literalmente, que no funciones en la cama, querido amigo, o lo contrario, que funciones de más y 9 meses después tengas otro regalito que el alcohol te dejó. Y por último, trastornos mentales, como la depresión, que es en lo que nos enfocaremos en este video. Ahora, debo decirte que el Instituto Nacional sobre el Abuso de Alcohol y Alcoholismo de los Estados Unidos, o mejor conocido como NIAAA por sus siglas en inglés, nos dice que la relación entre el consumo de alcohol y los trastornos depresivos es bidireccional, es decir, ambos problemas se alimentan mutuamente. Por un lado, el abuso del alcohol puede causar síntomas depresivos y, por otro lado, las personas que sufren de depresión a menudo recurren al alcohol como una forma de automedicación. Esta relación mutua es tan evidente que el instituto encontró que hasta 1/3 de las personas que consumen alcohol frecuentemente sufren inequívocamente de depresión. Pero hay algo aún más alarmante. El 34% de las personas que terminan con sus vidas de forma abrupta, es decir, que cometen suicidio, estaban bajo el efecto del alcohol en el momento de su muerte. Esta estadística es muy significativa porque ya sabemos que el alcohol puede inducir o empeorar la depresión y la depresión puede llevar a cometer estos actos trágicos. La conexión entre el consumo de alcohol, la depresión y el suicidio es una espiral peligrosa que es devastadora. A que ya se te va quitando la idea fantasiosa de que el alcohol es todo diversión y que en él te puedes refugiar. Y si aún con esto no te queda claro, quiero que sepas que la ciencia no miente. Diversos estudios han mostrado que el alcohol altera la química cerebral, específicamente afectando los neurotransmisores que regulan nuestro estado de ánimo. Por ejemplo, mientras que inicialmente el alcohol puede actuar como un estimulante, incrementando la liberación de endorfinas y serotonina, lo cual nos hace sentir temporalmente eufóricos y felices, el efecto es fugaz. A medida que el cuerpo procesa el alcohol, esos niveles de serotonina disminuyen abruptamente, dejándonos más tristes y deprimidos que antes de beber. En otras palabras, es una montaña rusa de emociones. Esto es algo muy típico que deben saber cualquiera que ha bebido con el único objetivo de callar un dolor, que después de la subida de alegría de la noche anterior, terminas peor de como comenzaste. Además, un estudio publicado en el Journal of Studies on Alcohol and Drugs encontró que la ingesta pesada y regular del alcohol complica la recuperación de quienes ya están lidiando con la depresión. Es decir, no solo puede el alcohol inducir depresión en algunos individuos, sino que también dificulta que quienes ya están deprimidos mejoren, atrapándolos en un ciclo vicioso de beber para sentirse bien, seguido de sentirse peor, y luego volver a beber para intentar mitigar esos sentimientos negativos. Y cuando te das cuenta, ya eres un alcohólico depresivo que no encuentra ningún motivo por el cual seguir viviendo. Si te está gustando mi contenido, te invito a que te suscribas a mi canal, que me regales un todo maravilloso like y me comentes qué te está pareciendo el video. De verdad, lo agradecería mucho. Continuemos.
Pero no solo se trata de la química cerebral, el alcohol también puede devastar nuestras vidas sociales y profesionales. Afecta nuestro juicio, nuestra habilidad para tomar decisiones y nuestra capacidad para interactuar con otros de manera saludable. La pérdida de relaciones importantes, el rendimiento laboral reducido y otros problemas sociales pueden aumentar los sentimientos de soledad y ansiedad, alimentando aún más la depresión. Lo que intento decirte es que el alcohol no solo aumenta tu depresión químicamente, como ya te mencioné, sino que también la aumenta volviéndote en un paria social y laboral. Para ir finalizando, este video no está hecho para que no vuelvas a tomar una copa con tu familia o con un amigo, sino para que sepas que usar el alcohol como medio de escape es uno de los errores más devastadores que puedes cometer en tu vida. Lo que intento comunicarte es que el alcohol no es, no será y nunca fue la forma en la que puedes acallar un dolor o la forma en la que debes celebrar un logro. Es un veneno que, si no lo controlas, tiene el potencial de destruir tu vida en las formas más crueles posibles, llevándote a un estado de depresión tal que es muy poco probable que puedas escapar. Entonces, sé responsable contigo mismo y no caigas en las trampas del alcohol. Y recuerda, juntos podemos mucho, solos, muy poco.